You see Fancy Gadam, he's someone I respect so much. I respect Fancy so much. And I see him to be a senior to me in this music game. Understand ka Fancy maŋmaŋ mi ni kaman tiri o jilima. Jilima ni ku nya zaa yinga n tiri o. Ka bi bɔri ni daan shɛli n disrespect o. Understand but fiila shɛŋa o ni pa dira bee action shɛŋa o ni gom pa niŋdi this time maa like di forciri ma mi ni n di fiila shɛŋa which I don't even want to, I mean, react on it. You understand? O kana ti ʒini TV zuɣu n yɛli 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 hali ti yɛli ni Asadaachi ni ŋuni n daa sabili ti ma ka niŋ wula wula ti ma ka n bɔri ni n zaŋ kpɛ ŋɔ clearly ti sokam ŋun wumda ʒiri ʒiri n nyɛli. It's a very big lie. Ʒiri karili ka di wuhiri n ka baŋsim be. You understand? I'm also good on my own. So like ka ŋuni wuhi ma yila. I feel like doing music and ka mali yila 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 talent ka kpɛri n ni di pala ŋuni wuhi ma binshaɣu. You understand? So lala Asadachi maa it was ma mini min Fancy daa malila yila before Asadachi maa. We have a song before Asadachi. But let me make something clear. N po nyɛvili ni bɛ na so nuuni. Even though mini Fancy nyɛla senior. O kpaŋdi o maŋa game ŋɔ puuni ka sokam bɔri ni bi mali collaboration with him. So, ka sokam, sorry to say, ka sokam like kaman man ni ʒiya ŋɔ, I wasn't having that mind. N po Naawuni n na ʒin yɛli Fancy n bɔri ni mini a niŋ yila. Ma na ʒin request for Fancy Gadam collaboration because I know like o mindset towards me from way back maa. Ni yɛli yɛtɔɣa shɛŋa yɛtɔɣa muni ka n yɛli maa. O maŋmaŋ mi o ni treat ma shɛm way back understand ka man decide that oh this n baŋ mi like o jɛma ka n bɛni biɛhigu ma na ʒin kpɛ Fancy yɛla ni until kaman ti ŋmɛ n yila yuli malila balance bo paɣa ni doo yuli n balance ra ka yila maa kpɛ o ka o forget ka ŋun forget ŋun ni daa niŋdi ma shɛm ŋun ni niŋ ma biɛrim biɛrim shɛŋa ka ŋun tamli ka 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 request. Now I know the reason why Fancy Gadam is forcing to have collaboration with me. I never want to have collaboration with him. Dirana ʒin biɛni dream ni anasani o ninsalinima nyɛ ti dira ti yɛn biɛni zuɣu ka chɛ dirana come dream ni n daa na ʒin tɛhiri n bɔri ni n Fancy niŋ yila so ka laa yila maa gbaagu o heart ka o kpɛnkpɛ niriba ka bi boli ma ni mini o niŋ collaboration kaman ti kana with my own song. What he used the song and do on kana ti niŋ shɛm yila maa ni gba n po now n daa bi check the song is the song laa yila maa daa ŋmɛmi ka n na bi ŋmɛ Feruza ka n ti ŋmɛ lala yila maa ka n mini o ti niŋ laa yila maa o ni niŋ yila maa shɛm maa n bi check even though it's my concept. Now I know origin ka n daa ti n daa ku gbaai yila maa n bi bɔri yɛltɔɣa ka n mari n yila n bi bahili ka a doli ma n ku doli ma n ku doli ma ni a bɔri ni n mini n bahi yila maa a bɔri ni n bahi yila ka chɛ ka niriba kɔɔliri ma o team yɛri yɛri ka bi meetiri ma n chɛ ka bi baŋ n baŋ ni kaman yila maa di viɛla n yihili na ka n yɛ no n na jɛni n yihili na. You understand? Ka yɛ yɛ n na bɔri ni n nya ligiri ŋmaa video ka mi niya yila maa bi chaŋ ni bɔri shɛm n jɛni n bahili because he want to sit on me on that song. He was planning to sit on me ka mi ka bi yihi yila maa na ka di ti niŋ critical ka yɛ ni a bɔri ni n yihili na ka n yɛla n mind ka a naan yɛli ni wula ka ti yɛn niŋ ka yɛ okay fine if a bɔri ni a bɔrimi ni mini a niŋ yila ti yaɣi what's the name Asadachi be sorry, I didn't mention the title Asadachi on that day. I have another concept because ni daa pun zaŋ ŋɔ maa ti a ka a niŋ shɛm, I'm not happy. So I have another concept. Understand wo ni ti niŋ one day dan yiŋga kaman ti chaŋ Dr. Fiza studio with different yila ni ti deegi n yili shɛli n ŋmɛmi ka chaŋ ni ti deei n paaya ka gadam dola nimaani ka bi ŋmɛri Asadachi beat maa. You understand? So bin ŋmɛrili maa according to Dr. Fiza ŋun neela biɛɣu ŋmɛri o beat o ŋmɛri o beat kama o fiilimi kama like zuŋɔ chɛ ka n create beat ka ŋmɛri laa beat maa ka gadam kana ti wumli so ka do nimaani kaman ti kpɛna ni ku kpɛna no oh Didonzi na bin diɛn call am ka a ti kpɛna maa yili shɛli a ni daa yɛli ni a bɔri ni ti niŋ maa di beat di beat n bɔŋɔ chɛ ka ti use beat ŋɔ. At the moment I didn't give him chorus o bi mi chorus o bi mi yili shɛli ni ni bɔri ni ti niŋ maa ka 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 pun prefer lala beat maa. So a ni prefer beat ŋɔ kaman yili n yila maa tili ka di bi dola. Yo a gbaai So din bi doli maa kaman naan yɛli ni okay fine. Let's let's like let's see what to do because n beat ŋɔ maa bi dolli. Ka Dr. Fiza maŋmaŋ suggest that ya lala beat ŋɔ maa di tu ni ti zaŋli n ŋmɛ yila about amiliya bee asadaachi yɛltɔɣa. Nimaani ka ti zaa fiili ka saɣi ti lala concept maa. Wummiya o, nimaani ka ti fiili ka saɣi ti lala concept maa. Ka man mini Fancy start yila maa. Tin start yila maa, o creatirimi ka n creatira and that is what we even call collaboration. Collaboration pala kaman di dons n di yɛn sabi binshɛɣu kam na n-zaŋ ti ti o because o gba pun nyɛla baŋ ni n-nyɛ o. Kaman o ni daa zaŋ ma ni o niŋ Baaba Alolo, o daa bi sabi binshɛɣu ti ma, binshɛɣu man daa sabi o mi yila n-daa nyɛ li. I never claim it somewhere that n yila n-nyɛ Baaba Alolo. So how come a yɛn niŋ yila maa ka ti bɔri ni ti ŋme ka ti zani n kpɛri ni n wuhi tab baŋsim ka create create ti daa crack la ti zuɣuri n ti naan nyɛ yila maa din tu ni di chaŋ shɛm. From nimaani yila maa ni naa man respect m o man bi man like man bi man bi like what's the, what am I going to say like man daa bi deei yila maa niŋ n phone ni ka ŋun deeli niŋ o phone ni. O daa yɛlila Fiza ni o chɛ ka o vooi n-ti o ka Fiza vooi ti o. Raw o raw bɛ ni daa na bi mix li. Ka ŋun pun zaŋ raw maa n-pun giligili n-yɛri waɣira waɣira.